Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Qaf ayat yang ke-9, "Wa nazzalna minas samaa'i ma'an mubarakan." Dan kami turunkan dari langit air yang penuh berkah. Maksudnya adalah air hujan. Ayat ini menjelaskan kepada kita semuanya bahwasannya hujan merupakan bentuk rahmat dan karunia dari Allah Subhanahu wa taala untuk keberlangsungan hidup makhluknya di atas muka bumi ini. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam pun mengajarkan doa kepada kita semuanya ketika turun hujan. Allahumma sayyiban nafi'an. Ya Allah, jadikanlah hujan ini penuh manfaat. Ya Allah, jadikanlah hujan ini merupakan rahmat darimu ya Allah. Maka biarkan anak-anak kita hujan-hujanan. Biarkan anak-anak kita mengenal hujan sebagai bentuk rahmat dan karunia dari Rabb-nya.